Со Ӏарби Мумакаев кӀант ву, цхьаъ бен доьзал ца хилла Ӏарби. Ӏедало башха ваха а, доьзал кхиош витина а вац. Шен 21 шо кхаьччахьана дуьйна дӀа Ӏедало хьийзош, хьалхе дуьйна вай арадаха дагахь а долуш Ӏаш болу чекисташ, совет Ӏедал нахана дагахь доцучу кепара и тешнабехк кечбеш дуккха хьалха, масийтта шо хьалха хилла. Цуьнца доьзна дара 36-й годера, 7-й годера дуьйна дӀа дуьйлабелла уьш. Вай къам дан, къам юкъара интеллигенци репрессеш еш, чубухкуш, хӀаллакбеш, цара бина болу ямарт белхалой цунна и Ӏалашо йолуш бара. Иза Ӏедална дуьхьал хила тарло, халкъ тӀаьхьа хӀотта тарло хӀокху нахана бохуш, вайна юкъахь, нохчашна юкъахь мел ву хӀара мел ву аьлла хеташ волу боьрша стаг а, зуда елахь а, кхеташ бу аьлла хеташ вай ша берш хӀаллакбина. Яздархой юкъара уггар вай коьрта долучу хенахь, вай литература кхоллалуш бух биллинчарех пхиъ тоьпаш тоьхна вийна совет Ӏедало, цхьа а тайпа бехк боцуш. Уггар хьалха дуьххьара председатель правления Союза писателей олу хӀетахь, вай республика хилла волу Айсханов Шамсуд бохуш хилла, Авторханов Ӏабдурахьман шича а волуш. 27 шо бен дуьнен чохь ца яьккхина цо, иза уггар хьалха ден доцчу бахьана тоьпаш тоьхна. Нажаев Ӏабдул, артист Дудаев Мусан да, вала Сельмурзаев, уьш пхиъ вукхуш вийна. Тюрьма чу ца волуш, цхьаллиг вара цхьаъ ца висна вайчарех. Яздархойх вай арадахале, 18 шен билеташ долуш яздархо хилла вай, гӀалгӀай, нохчий цхьаьний. Царех цхьаллиг вара цхьаъ чу ца волуш висина вац. Уггар кӀезиг хан яьккхина, 13 шо даьккхина Магаданехь тхан дас Ӏарбис. 15-16 шо даьккхина Мухьаммад Мамакаевс, 16 шо даьккхина Арсанов Сайдбек. Ну, кхидӀа а, кхидӀа а цхьаллиг вара цхьаъ вац. ЧӀогӀа халчу хьолахь. Делахь а цхьацца лай йоцуш ца дисина цара хьегна долу къа. Вай цӀа даьхкина юха республика юхакхоьллинчул тӀаьхьа царех дийна виснарг, чӀогӀа Ӏаламат шайх далург деш, литература, бух, театр, культура, уьш юхакхолла гӀерташ дуккха а хьегна цара. Цу заманчохь цу совет Ӏедал цхьаъ ког баккха ца вуьтучу хенахь дуьйна а, кхидолу хӀума цул хьалха бале кхаьчча, Татаев Ваха бохуш волу, Дала декъал войла, министр культуры вай дуьххьара хилла волу. Уггар хьалха Алматахь дуьйна дӀа, Казахстанехь дуьйна дӀа, кхузахь оьшург дуй хаамаш, кхин хӀокху декъаца цӀа вогӀу болу шайн и безам сатийсар и ца дуьтуш, шаьш юха вай цӀа догӀур дуй хууш санна, цигахь дуьйна гӀайгӀа а беш. Дийнна театрехь хилла болу коллективаш, ансамблехь хилла болу коллективаш, просвещенехь хилла болу нах вовшах кхета а кхеташ, вовшашна шаьш леха а лоьхуш. Иштта иза цӀа даьхкинчу шарахь Ӏаламат чӀогӀа вай юха денда аьлла араяьлла дара ерриге интеллигенци. Царна юкъахь Магаданера дуьйна дӀа чувоьллинчуьра шен доьзалх дӀа а кхетавале, Ӏарби а валийра. 1917-чу шарахь гӀали чу валийра вукху писателашцаний, Гайрбеков, Тепсаев, и санна болчу Маллаев, и хӀетахь хилла болу Вахаев бохуш бара кху хьалха хилла хьаькамаш. Цара царна яздархой а балийнера, царна юкъахь Ӏарби а вара. Делахь вай цӀа даьхкина аьлла реза боцуш, цӀа далийна аьлла реза боцуш, меттера оьрсий чӀогӀа меттахбовлура, чӀогӀа карзахбовлура. ЦӀа баьхкина вай нохчий чу ца битара. Цхьа а тайпа массо а чоьнаш дӀалаьцнера. КӀирнах, шина кӀирнах мацалла дала, доьзал берашцаний уьйтӀа а хевшина, Ӏуьйра дацара. Я къола ца дита ца болура, я летта берашна хӀума яккха ца яккхича ца болура. Шен уьйтӀа а хиъна, хьан кертахь Ӏаш, кхечу гӀазкхий, суьйлий, веккхий, кхин верг Ӏаш, уьйтӀахь мацалла долу берашца Ӏа хала дара. Цундела Юкъаметтигаш талха йоьллера оьрсийн бухарчу нехан а, тӀебахкийцачу вайнехан а. Эххар а цунах зулам тасархьама цхьа питана юкъа а доьллийтина, восстани ю аьлла, Ӏаламат чӀогӀа чалха гӀаьттира гӀали чохь. Иза август баттахь, 1958-чу шарахь, восстани хилира гӀали тӀехь. Нохчашна дуьхьал ю аьлла. Нохчийн квартираш чохь Ӏаш мичахь бу хьоьжуш, квартирашна цӀераш яхкара. Арахь шаьш тӀекхойкху тӀенисвелларг лазавора. Иццал чӀогӀа иза кхаа-деа дийнахь, кхо го лаьцна гӀалина салтий го а лоцуш, иццал чӀогӀа луьра гӀаттам хилира гӀали чохь. Йо, вай обкомо деха а дехна, яздархой районаш дӀасаца бахийтара, адам сацадахьара, адам кхетадахьара, собар де алахьара, зулам даккха, цхьа а тайпа царна бахьана ма даккха алахьара аьлла, иштта нахе бист хила аьлла, яздархой дӀасаца бахнера. Абузара илла а белла шайра районе волахьара аьлла, Ӏарби Нажи-Юрт районе вигнера Абузар шен юьрта Мескет. Цигахь иштта нахе вистхуьлуш, собар дахьара аша. Доха ма дохахьара, вай, вай цӀахь дара. Вайна Ӏа тӀе кхача а хӀинца дика гена дара. Цхьана баттахь, шина баттахь вай сатоьхчахьана массо а дӀанислур ду шу бохуш, иштта цу нахе школа кертахь адам гулделла, митинг санна, гӀали чохь дерг хаа а ца хууш, цаьрга луьйш Ӏашшехь, иза гӀали юкъара кӀелхьарваьлла. Цигара школа цхьа белхало а волуш вара, цӀе йицъелла суна цо. Цо аьлла, Ӏарбига бехк боккхуш, Магаданехула массо а метте чекисташ хьайна динарг диц а делла, хьо гӀашка гӀо доккхуш ву. Нохчашка собар де боху ахь, и хилла ваша гӀала тӀехь восстани ма ю, къахьде ма ду аьлла. Цо и аьлча и лан ца делла, и метта нах хьалха луьйш лаьттачохь, дог иккхина олу кхой, инфаркт хилла, цунах кхалхар хилира Ӏарби. И кхелхачу хенахь цхьаллигора цхьаъ цо яздинчух еша бакъо йолуш яцара, ган меттиг яцара, ша ерриге а, как враг народа аьлла, Ӏарбина 50 тоьпаш доху кхелха йинчул тӀаьхьа, цо мел яздинарг хӀаллакйинера совет Ӏедалша. Ур-атталла Ӏарби Мамакаев аьлла, и цӀе яккха а ца бахьара цхьана хенахь. И цӀеххьана кхелхина хила бахьана долуш, со а цхьа гӀеххьа холчо а хӀоьттина дара, хӀунда аьлча тхойша вовшахкхетта цхьа бутт, ах бутт бен хан яцара. ХӀун лелийна, мичахь лелийна, хӀун бахьана лаьцнера хьо, ала, хӀун дуьне дара диънарг, ала вовшашна дийца а, вистхила а тхойшинна меттиг ца ялара, чохь адам латтара. Ас хӀетахь дуьйна цо яздинчу хӀуманна тӀаьхьаваьлла. Сан цхьа аьтту хилира цуьнан дукха доттагӀо хилар бахьана долуш, дуккха а и доттагӀой дийна а бара хӀетахь. Цара хьанехь хьан да ледара саг вацара хьуна, хьан да къонах вара хьуна, лаьттачохь хӀара лелийра хьуна цо. Совет Ӏедалца язъечу хенахь балхахь некъахь иштта хӀара лелийра хьуна цуьнгара, хӀара бира хьуна, дара хьуна цо, вери, вери, ледара ма хилалахь. Цо яздинчунна тӀаьхьавалалахь, олий, иштта хьехар дора вежарша, вай доттагӀаша. Суна да кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан доттагӀой ша-ша да санна дӀа а хӀоьттина, со уже гӀеххьа къанваллалц бохург санна, сан цхьа аьтту хиларх, цара накъосталлица, церан Ӏуьналлица, тахана хӀара вайна гуш йолу хӀара музей йилла, цо яздина йолчу массо а хӀуманна тӀаьхьакхиа, дукха яц яздинарг, ас боху, язъян кхиийна вац. Ерриге цо язъян бакъ аьтто болуш, паргӀат яьккхинчу хенахь 18 бутт бен хан яц. Важа ерг доьшуш волчу хенахь жима лиира ду вай. 13 шарахь чувоьллина а, цхьана шарахь Ӏедалехь 16 шо дайна а хилча, кхалхачу хенахь 40 шо а кхачаза жима саг вара. 40 шо а кхачаза. Тахана со цул шозза воккха вуй те аьлла ду. И кхелхинчул тӀаьхьа ас цуьнан ялх-ворхӀ жайна олу вай книга а араяьккхина. Кхин суна хууш, кара яза йисина хир ю уьш, до Магаданехь яздина хилла бохуш долу шиъ даккхийра тетрадаш хилла уьш, общий тетрадь олу вай царна цу хенахь. И яздина долу и ши тетрадь а царна тӀаьхьа ца кхуьуш, вайна дайна сан, уьш сан кара а кхача дайна уьш, уьш ду бахар доцург ца хаьа. ТӀаккха Дала совет Ӏедало враг народа а хилла, кхин реабилитаци а ца еш, кхин цӀан ца веш, висахь, ма къа ду-кх и стаг олий. Де олий ца лацара ас, цу стега олий Ӏалашо яра сан, хӀунда суна и вевзинарг, цуьнан лелийна массо а цуьнан некъ бевзачул тӀаьхьа да хилар ша ду, цул совнах цунах къа хеташ, кхоам хеташ, нахана гергахь враг хилла вуьтур ма вац ас. И совет Ӏедал и бакъ доций хоуьйтур ма ду ас, ас доькхур ма ду цунна аьлла. Сан ша иштта чулацам, сайн сацам нигат дина. И цо суна кхалха, ша кхалхале Мескет вахана воьдучу некъа тӀехь яздина хиллера цо, сан кӀанте бохуш, весет ду цо яздина. Иза весет тӀехь цо сайга динарг кхочушдийр ду аьлла, аса а биира дуй. Цхьаллигора цхьаъ вайн нохчийн яздархочун цӀарах тиллина урам дацара хьалха. Театр ва хӀун аьлла учрежденеш цӀарах хир болу аьттехьа дацара. Вайна ма-хаъара, нохчийн яздархойн уггар дуьххьара музей, хӀара 25 шо кхочу кху шарахь хӀокху музей. Шуна вара да ваьхна кертахь. ХӀокху музей чохь шадерг а Ӏарбий дай доьзна ду кху чохь мел долу хӀума. Цундела хӀокху чохь цхьа а адам ца хилча, церан синош кху чохь дуй хууш, ас со зиярт чохь волуш санна, иза нахе къамел до кху чохь. Суна царех эхь, бехк хета, царна гергахь со декхарийлла а хета. Уьш бовзийта, биц ца балийта. Кху чу цундела ас ерриг республикера айса кхайкха а кхойкхуш, бераш а даладо, студенташ а балабо, баккхийнаш а балабо. Шишша-кхоккха вогӀуш, схьаца дехьа-схьа дехьа-сехьара хьеший а боху, Ленинградера боху, Израилера баьхкина, Турцера баьхкина, Германера цӀа баьхкина вогӀу шадерриге а. Хала делахь, мух делахь а, хӀара цкъачунна дӀакхехьало хӀара, хӀара дӀа мел кхехьало. Аса, суна гонах болчара хӀара дӀахьур ю, шаьш нах къонахой белахь, тӀаьхьа богӀуш болу гӀуллакх кегийчара дӀахьур ю кхара. Тюрьма чохь даже Ӏечка нуьйда ца лелийта тюрьма чохь. А Ӏарбис тюрьма чохь лелийна и хӀумаш хьаьлла тукур а, до чай дашош долу Ӏайг, сахьт, морзахаш, чайна Ӏайг, мацалла дала адамо вовшашна даар дууш, вовшашна жижигаш даарош, иццал луьйчу заман чохь бохкуш болу доллушехь, альбом, тюрьма чохь альбом ян дага хьан муха догӀур ду адамана? ХӀара Магаданехь йина альбом ю-кх цо. ХӀун метте я кхаллар булка хӀума тоха мага тарло-кх со санна осал волчу мацалла вала Ӏаш волу. ХӀокхо Пушкин тоьхна-кх кхуза. Магадане. ХӀара тӀом болабелча шолгӀачу дийнахь завод, Молот завод ю, кегий нах добровольцам тӀам тӀе боьлхучун царна хьалха выступать деш ву Ӏарби. Ша цаьрца санна тӀам тӀе ваха воьлча, бронь ю хьо, воьдийла дац аьлла, арми ца вохуьйтуш сацийна хӀара. ХӀетахь диктор хилла хӀара вай дуьххьара радиокомитетехь. Цунна хӀуш Магаданехь даха суьйцуш ду. Все эти его соратники. ХӀара Магадановский. ХӀара Махмуд Эсамбаев. ХӀорш Магадане хьеший, баккхий хьаькамаш. ХӀорш болчарна дагабогӀур бац, хи цхьанхьа суьрташ хир ду, цхьанхьа болуш ахар бу, цхьацца берш бовза а бовзуш, нахана хаьара хьо телевизор чохь гича а, кара а беш, даже тезеташ а хӀиттош, иштта меттигаш а нисъелла, вот масала, хӀара саг. 36-м году дуьйна чувоьллина волу, вийна хӀун долла а, мила хилла а цхьа а тезет а ца волуш, доьза вайна бохуш Ӏаш болу нах, хӀокху тӀехь и сурт карадар бахьана долуш, юьртахь дас дина тоьшалла бахьана долуш, эххар 60 шо хан яьллачул тӀаьхьа тезет хӀоттийна, и кхелхина 60 шо хеттачул тӀаьхьа хӀоттийна цунна тезет. Иштта ду-кх хӀара. ХӀара цхьа жимма а цуьнан биографи, цуьнан дахар ца хууш хилча, хуур дац, хӀокхуьнан мехала хуур дац. Подумаешь, там альбом аьлла. ХӀара Ӏарби ву, Магаданехь даьккхина. ХӀара Ӏарбин нана ю. Ӏарбин нана, Ӏарби враг народа ву аьлла. Радиочохь кхайкхича, а враг народа-то уже расстрел бохург ду иза. Дог иккхина елла цуьнан нана, хӀара враг народа ву аьлча, она уже знала, что это уже расстрел. Но Ӏожалла ца кхаьчча. Ӏожалла ца кхачарна висина, хӀара Ӏарби йиша ю. ХӀара Ӏарби воша. Ну, уьш. ХӀара Ӏарби шича ву, тӀам тӀехь ву иза, хӀара Ӏарби ву, здесь 18 лет. ХӀара Ӏарби ву, хӀара цуьнан доттагӀа. Саидов Билал. Ша да ши, все писатели, всё вот, завод ма вистхуьлуш волу тиш, шолгӀа экземпляр ду хӀара просто тиш, тиш делла сурт. Магадан. Магаданехь 52-м году делла догӀу, догӀу охотничий билет. И догӀу тоьпа. Заур «Три кольца», самое дорогое охотничье ружьё. Хьо лахарниг пуля ю чохь, лакхахь. Можешь, хӀара гайта ца гайта, чам ца хета цхьанне. Это трёхстволка. Заур немецкий. Укхар дон деза герз дара. ХӀара цуьнан патефон ю. 50-м году Магаданера лелийна пластинка ю. 50-м году. Фон. Хороши весной в саду цветочки, ещё лучше девушки весной. Цвети вечерочком, милая в садочке, сразу жизнь становится иной. Цвети вечерочком, милая в садочке, сразу жизнь становится иной.